Пионер Матвей дед. Арся лун дженьыд. Школаысь воӧм бӧрын пыр и кутіс пемдыны. Но Сеня Майбыров эз биа жыръяс. Сійӧ заводитіс ветлӧдлыны ӧтарӧ-мӧдарӧ да память серти ещӧ ӧтчыд репетируйтны Олег Кошевойлысь рольсӧ. Тадзи найӧ асланыс школа сцена вылын пуктӧны «Том гвардия» пьеса. «Том гвардияса» членъяс радӧ пыригӧн, не гора, но сьӧлӧмсяньыс шуаліс сійӧ. Оружие кузя аслам другъяс водзын, рӧднӧй многострадальнӧй му водзын, став народ водзын торжественнӧя сета клятва кыв пӧртны олӧмӧ организациялысь любӧй задание. Кадысь кадӧ Сеня матыстчыліс ӧшинь дорӧ, медым ывлавывса би югӧрын видзӧдлыны тетрадьӧ, сэтчӧ шуався. Сэк жӧ сійӧ кыліс, кыдзи скӧтнӧй дворысь воӧм бӧрас мамыс кухняын пӧжналіс пызь, кыдзи сэсся лэччыліс пывсян ломтыны да сэтысь кайӧм бӧрын шензьыштіс аслыс, мый дедыс кӧсйысьліс воны кыйсянінысь талун, Октябрь праздник вечерняӧ, а век на абу. Ставыс гӧгӧрвоана, рольсӧ водзӧ велӧдіс Сеня, но предатель йылысь вопрос ме век жӧ сувтӧда торйӧн, мӧдам голосуйтны штабса быд член торйӧн-торйӧн: Тюленин, Туркенич, Земнухов, Швецова, Громова.